Guys, I just got a brand new Samsung Galaxy 8. And this is my first time doing a story on it. And look, Maki's here, Sarah's here, Nemo Marbles, Jacob's down there someplace. There he is. But look, Sabrina's here, and she's the one who made this dream come true. I spent my whole afternoon hooking him up with this. She got my phone, because this phone. morning it just died, it went blah. It was the worst phone. This is a better phone. This is such a great phone. Thanks, Samsung Galaxy 8. Okay, I think this is rolling. This is for Adrianette or Alex, all the way in Canada. Look who I have. That's all you get. Yeah, I want you to rock me, rock me, rock me. Yeah, I want you to hit the pedal, heavy metal, show me you care. I want you to rock me, rock me, rock me. Yeah, I want you to rock me, rock me, rock me. Yeah, I want you to rock me, rock me, rock me. Ladybug, c'est un super-héros au look américain, avec des pouvoirs à la japonaise. There is nothing to be compared. C'est la première fois en animation qu'on va avoir une super-héroïne pour et dédiée aux filles. Ladybug raconte l'histoire d'une super-héroïne qui vit à Paris. Marinette, qui est un personnage ultra pétillant, plein de vie, et de nuit, elle devient Ladybug. Elle est accompagnée dans sa mission du chat noir, qui en fait dans la vie réelle est le garçon dont elle est amoureuse. Ils passent leur temps à se courir après sans jamais vraiment se trouver. Il y a aussi du romantisme, il y a beaucoup d'humour, il y a de l'action. C'était l'idée de faire une sorte de super-héros à l'européenne, dans lequel on aurait des pouvoirs un peu plus étonnants, un peu plus décalés, un peu uniques. Il est parti avec cette idée géniale d'un personnage, d'une héroïne, qui aura le pouvoir de la chance. Là, on va être vraiment un curseur d'aventure fort, avec des vrais méchants, de l'action, des gadgets. Le côté héroïne masquée va nous permettre aussi d'avoir des situations de quiproquo, de suivre cette héroïne dans sa vie de tous les jours comme dans ses aventures nocturnes. Marinette, c'est un personnage auquel les filles vont pouvoir vraiment s'identifier. Elle aime la mode, elle fabrique ses propres accessoires. C'est une petite fille candide et joviale, pleine d'humanité et de maladresse, et qui, quand elle devient un super-héroïne, devient tout le contraire, c'est-à-dire quelqu'un de très assuré, très puissant. C'est ce qui fait tout le sel du personnage. Vraiment, ce qui la caractérise le plus, c'est sa générosité. C'est ça qui en fait une héroïne exemplaire. Because of this Ladybug lucky power, we believe that there is sometimes humor, sometimes some tender story can happen. Elle est servie par un graphisme superbe. Adrien, c'est un personnage qui est très beau, très charismatique. Très en retenue et qui est assez timide, assez réservé et qui, en revanche, lorsqu'il devient un super-héros, va pouvoir déployer sa fantaisie, sa folie. Il est tellement subjugué par Ladybug qu'il en oublie complètement son côté sûr de lui et c'est ça qui le rend touchant. Comme tout adolescent qui ne sait pas encore s'y prendre, pour la séduire, il va se mettre à faire le fanfaron et donc ça va créer plein de situations comiques. Paris, dans Ladybug, est un personnage à part entière. On va découvrir tous les plus beaux monuments qui existent dans Paris. On va vraiment être au cœur de ce qui fait Paris. Avec Paris de la mode, le Paris romantique, le Paris mystérieux. Et pas le montrer que dans le côté carte postale un petit peu historique, mais aussi de le montrer dans sa capacité à générer de la magie, du fantastique, des pouvoirs. J'ai joué avec les formes et joué avec les proportions des bâtiments haussmanniens pour en faire mon Manhattan à moi. Le deuxième défi pour Ladybug, c'était de pouvoir réunir aussi au sein de cette même production plusieurs acteurs puissants et leaders dans leurs différents domaines et savoir-faire. On a mis en place une stratégie de financement et de coproduction internationale en se disant ce projet-là, il faut en faire un projet très ambitieux. 자구톤을 처음 만났을 때 제레미가 저한테 이미지를 한 장을 보여줬습니다. 근데 그 이미지를 보고 깜짝 놀랐습니다. 이런 애니메이션이라고 하면 정말 크게 성공할 수 있겠구나라는 확신이 들었고요. 그리고 정말 제가 잘 만들 수 있는 그런 애니메이션이라고 생각을 했습니다. It has everything to become an international hit. It comes on the heels of many years of male-oriented superheroes, and the time is right for truly a relatable,
female superheroes. C'est la première fois en tout cas qu'on a un projet aussi international qui va de l'Est à l'Ouest, qui part du Japon et qui va jusqu'aux États-Unis, avec un Bandai qui a adoré le projet et a dit mais il y a un énorme potentiel pour développer une ligne de jouets autour de votre univers. Disney, Bandai, Toei, on a un partenaire sur Moyen-Orient qui s'appelle Kirkstone. Évidemment, on a eu la chance tout de suite de présenter ça aux différentes chaînes hertziennes françaises et TF1 a tout de suite vraiment adoré le projet. Ladybug has really been conceived and developed as a 360 concept from its earliest stage. Licensing and merchandising became a key component in the kids' business, but very few non-branded shows can find space in that field, and we believe Ladybug will make it. This will be singularly one of the most important girls projects that we work on over the next 5 years. Je voulais vraiment remercier nos équipes et tous nos partenaires qui nous ont aidés à structurer cette production. On a, j'espère, créé un univers de super-héros et une héroïne qui va vraiment plaire aux filles. Souvent, les super-héros, pour les filles, c'est un truc de garçon. Et là, on a essayé de créer le caractère d'un personnage très fort. C'est une série qui réunit tous les ingrédients du succès dans le sens où on a de la romance, de l'amitié, du suspense. Je serais très fier si un jour Ladybug devenait la super-héroïne préférée des filles. Miraculous de A à Z. A comme Akuma. C'est moi qui aurais dû gagner. Quand une personne est en colère, Papillon peut lui envoyer un Akuma pour la transformer en super vilain. On dit alors qu'elle est akumatisée. Pour la retransformer, Ladybug doit récupérer l'Akuma et le libérer. Bien joué. Mais qu'est-ce que je fais là, moi? Mission accomplie. Miraculous de A à Z. Elle comme Lucky Charm. Ladybug a un pouvoir spécial, le Lucky Charm. Quand elle l'invoque, un objet mystérieux apparaît. Ensuite, une vision lui indique comment l'utiliser. Bon, d'accord, c'est pas toujours évident. Une serviette de bain? Qu'est-ce que je dois faire de ça? Miraculous de A à Z. K comme Kwami. Les Kwami sont des créatures magiques. C'est qui? Transforme-moi! Ce sont elles qui donnent des pouvoirs aux Miraculous. Mais ce sont aussi des amis. Allez, amuse-toi un peu. Même s'ils ont parfois des goûts un peu bizarres. Oh, blague! Enlève-moi ce camembert de là, ça pue! Miraculous à la rescousse sur Tefou. E aí, galera do canal do Gloob, é o seguinte, eu sou a Bibi e hoje eu tô aqui pra responder algumas perguntas super interessantes da tag Miraculous. Então vamos lá, primeira pergunta: como conheceu a série e por que se tornou fã? Porque, mano, conta uma história de uma adolescente normal que ninguém espera que ela seja uma super heroína. Então eu gostei muito da série e aí logo que eu assisti o primeiro episódio eu comecei a assistir mais e mais e mais e mais. E eu não parei, me apaixonei pelos personagens, o Adrian e a Marinette, eu amei todos eles, então, sério, gostei muito da série. Personagem favorito da série? Ah, mano, não tem como. A minha personagem favorita é a Ladybug, não tem outra melhor, velho. A Ladybug é a principal, assim. Claro que ela é só uma fã de carteirinha. Terceira pergunta: qual é o meu vilão akumatizado preferido? Bom, eu gosto muito da Lady Wi-Fi, sério, é porque eu acho que tem tudo a ver comigo, tipo, internet, Wi-Fi, essas coisas, tudo a ver. Então, é a minha preferida. Mano, a roupa dela é muito bonita e também os poderes dela são sensacionais. Quarta pergunta: o vilão que menos me agradou. Bom, eu gosto na verdade de todos têm seu jeitinho e tudo mais, mas o vilão que eu menos gostei foi o Simon mandou. O importante é que o Simon mandou! Eu acho que eu não me identifiquei muito com ele, sabe? Mas enfim, vamos lá, quinta pergunta: se você pudesse ter um Miraculous, qual seria e que poder ele teria? Mano, eu teria um Miraculous de águia, que aí ele seria, tipo, muito rápido, voaria muito rápido e tudo mais, e aí ele ia derrotar todos os inimigos sem ninguém ver, sabe? Ele ia ser, tipo, um espião, assim, ia ser muito da hora. Então,
Miraculous de Águia. Sexta pergunta, o personagem que eu menos gosto da série. Mano, eu não gosto muito do Chris, aquele lá que tentou roubar o papel do Fred na peça. Ele é muito falso e tudo mais, então é o que eu menos gosto. Sétima pergunta, qual é o meu episódio favorito? Eu tenho, na verdade, 2 episódios favoritos. Eu tenho o episódio especial do Dia dos Namorados, que foi muito fofinho, muito fofinho. E eu também gostei muito do episódio que apareceu a Lady Wi-Fi, que é a minha vilã akumatizada favorita. Eu sou Lady Wi-Fi, reveladora da verdade. Oitava pergunta, qual foi a cena que mais me fez rir? Bom, eu gosto muito daquele episódio Tormenta, que é quando a irmã da Ladybug começa, mano, a fazer muita bagunça. A Ladybug começa a ficar louca com ela e tudo mais, e a irmãzinha começa a rachar o bico da cara da irmã. Então eu acho muito engraçado esse episódio, é muito legal mesmo. Nona pergunta, qual foi a cena mais romântica? Qual foi a melhor cena romântica? Na verdade tem várias, que aí tá o Adrian e a Marinette, e aí, tipo, eles encostam a mão, tipo, tem várias durante a série. Mas a que eu mais gostei foi quando a Ladybug beija o Copycat, que na verdade é o Adrian, um cat no ar, então, tipo, é muito fofinho, irmãos sabem que na verdade eles se beijaram, é uma doideira toda, mas pra mim aquela cena foi a mais bonitinha, a mais romântica. Décima pergunta, qual é o chip favorito dos personagens principais? Mano, não tem como. O meu chip favorito é a Adrianette, né, que é o Adrian com a Marinette, não tem como, são os melhores. 11ª pergunta, qual é o chip favorito fora dos personagens principais? Bom, eu acho que um casal muito fofinho também, que eu shippo pra caramba, é a Ayla e o Nino. Eles são muito fofos, então é o meu chip favorito fora dos principais, né, porque dos principais é a Adrianette. 12ª pergunta, se pudesse perguntar alguma coisa pra Marianette, que perguntaria? Mano, eu perguntaria por que ela não fala logo pro Adrian que ela é a Ladybug. Tipo, meu, juro, eu quero... Por que você não conta logo pra ele? Eu torço tanto por isso e nunca acontece, mas enfim, tô na esperança que aconteça logo. Agora é a pergunta inversa, na verdade. 13ª pergunta. Se pudesse perguntar alguma coisa pro Adrian, o que seria? Mano, a mesma coisa, eu falaria pra ele, quando tivesse lá no formato Cat Noir, falasse pra Ladybug que ele é o Adrian, porque a Ladybug é apaixonada no Adrian. Então, tipo assim, mano, ia ser muito fofinho, eu quero logo que isso aconteça. 14ª pergunta. Mudaria alguma coisa na série? Não mudaria nada, porque eu acho que a série tá muito legal do jeito que tá. Bom, só por eu estar ansiosa pra ver os próximos episódios, isso é a coisa principal que tem que ter em uma série, e isso tá acontecendo comigo no caso. 15ª pergunta. Prefere evitar spoilers ou saber o que vai acontecer? Cara, eu prefiro saber o que vai acontecer. Sério, eu queria muito saber se eles realmente vão ficar juntos e tal, mas eu gosto de saber o spoiler antes e depois ver como foi de verdade. 16ª pergunta. Qual a sua opinião sobre a relação do Adrian com o pai? Cara, o pai dele é meio chatinho assim, né, tal. Ele é meio rabugento. Eu acho que ele podia ser mais legal que o Adrian, porque o Adrian é um cara tão legal, velho. Sério, o pai dele deveria ser mais legal com ele. 17ª pergunta. Acredita que a Chloe é tão malvada como parece ou acha que há um motivo pra isso? Cara, eu acho que na verdade ela age dessa maneira porque, sei lá, eu acho que não é uma coisa dela, sabe? Eu acho que ela é porque ela não tem muitos amigos. Como você se atreve a falar assim comigo? Eu acho que se ela tivesse amigos, ela não ia ser tão assim. É que na verdade ela só quer aparecer mesmo e tal. Bom, então é isso, galera. Eu realmente espero que vocês tenham gostado de eu responder as perguntas da Tag Miraculous. E é o seguinte, fiquem ligados aqui no Mundo Gloob, porque logo logo saem mais episódios da série Ladybug. E também eu queria convidar todos vocês pra conhecerem o meu canal, chama Bibi. É só pesquisar no YouTube Bibi que você encontra, assistir lá meus vídeos. E é isso aí. Muito obrigada a todo mundo que assistiu. Um beijão pra vocês. Valeu! Atenção para o top de 5 suspiros. Muito bem, Adrian. Ele deu tchau pra mim. É, eu também vi. Have I ever told you turn my world upside down? Arriva la nuovissima Disney Channel App. Scarica,
gioca, sfoglia! Troverai tanti contenuti speciali delle tue serie Disney Channel preferite. Video musicali, minigiochi, dietro le quinte e tutte le star di Disney Channel. È divertente, facile da usare e aggiornata ogni giorno. Ed è gratis! La nuova Disney Channel app, ora disponibile. مع هاتفها المدهش ليدي باغ تتصل ب9 من أبطال المسلسل للمساعدة وتحلق في سماء باريس على موسيقى أغنية مسلسلها. اسحبي الخيط وسترتفع ليدي باغ الطائرة إلى 8 أقدام. ابدأ المغامرة مع ليدي باغ وهاتفها المدهش. من توي تراينجل، منتج أصلي من توي تراينجل، احذروا التقليد. Ladybug and Cat Noir, part of your Kids Click lineup weekday mornings. Non-stop epic fun is only a kid's click away. You can go to kidsclicktv.com for showtimes. เมื่อมารีเนตเด็กสาววัยรุ่นได้พลังพิเศษจาก Miracle Stone ซึ่งสามารถแปลงร่างเป็น Ladybug สาวน้อยจอมพลังและเอเดรียนเด็กหนุ่มอีก1 คนที่มี Miracle Stone ใช้แปลงร่างได้เหมือนกันทำให้ทั้งสองกลายเป็นยอดมนุษย์ที่ออกปราบปรามอาคุมาที่จะคอยเข้าสิงร่างคนเพื่อหวังแย่งชิง Miracle Stone ที่ทั้งสองมีอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองต้องรวมพลังปกป้องห้ามพลาดใน Ladybug มหัศจรรย์สาวน้อยจอมพลังทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7:30 นาทีเต็มอิ่ม1 ชั่วโมงเต็มทาง M-Quad Family ช่อง 14 Ok, on passe au plan B. Il faut l'emmener loin d'ici avant qu'il ne détruise tout Paris. Restez pas là, allez-vous-en! Chat noir! Chat noir, combattant! Alors, c'est quoi ton nom? Vomitor? Les chats n'ont pas peur des crapauds comme toi! Je vous libère du mal! Je vous en fais à tous la promesse. Qu'importe si certains veulent vous faire du mal, Ladybug et Chat Noir feront tout ce qui est en leur pouvoir pour vous aider. Le matin sur T'es fou. Elle se lance dans de nouvelles aventures, de nouveaux combats, face à de nouveaux méchants, avec de nouvelles révélations. Chat Noir, je crois que je sais qui est le papillon. De nouvelles émotions.
Je rêve ou tu ronronnes? Et de nouveaux secrets. Il y a entre ces pages des formules qui permettront à Ladybug et Chat Noir de disposer de nouveaux pouvoirs dont nous ignorions l'existence jusqu'à maintenant. Miraculous, les aventures de Ladybug et Chat Noir, nouveaux épisodes sur Tefou. Próxima sexta. Muitos fãs pensam em vocês não só como casal de super-heróis, mas também como casal na vida real. O quê? Essa entrevista acabou agora. Segurança! Ladybug, me ajuda, por favor! Oh, não! Olha! Atenção para o top de 7 cacetadas de Marinette. Feliz aniversário! É a hora! Até mais! Shuffle it, shuffle it. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. We just wanna see you shake that. ¡Miraculous Ladybug! Tus secretos están a salvo con el diario de Ladybug. Marca tu clave secreta con luces, sonido y un compartimento oculto. Escribe con Tiki como Marinette. ¡Bien! Salva París con la moto de Ladybug. ¡Tiki se mueve! ¡Lucky Charm! Llega la muñeca deluxe. Alas con luz para liberar los Akumas. Juguetes Ladybug. Solo de Bandai. ¡Prodigiosa Ladybug! Descubre las figuras con acción. Ladybug llegará a lo más alto con su yo-yo. Nadie puede pararla. Cat Noir hace su ataque Cataclysm. Ladybug baja por su tirolina. Con el intercomunicador secreto podrás llamar a Marinette y sus amigos. Cat Noir, ¿dónde estás? Ayuda a Cat Noir y Ladybug. ¡Bien hecho! Juguetes Ladybug. Solo de Bandai.